Thaum lub sij hawm uas Paj Ncaim Toj thiab Nraug Hli Nra nkawd ncaim mus tau 15 lub xyoos, nkawd twb loj hlob tiav nkauj tiav nraug tas lawm, nkawd ob leeg mam li rov qab los sib ntsib sib pom. Thaum no Nraug Hli Nra kuj yog ib tug tub hluas zoo nraug kawg kiag. Tsis tas li ntawd, Paj Ncaim Toj los kuj yog ib tug tib neeg uas zoo nkauj kawg kiag li. Nyob rau hauv zej hauv zos txhua txhua tus tub hluas tuaj pom Paj Ncaim Toj lawm, ces txhua leej txhua tus yeej nyiam tag nrho. Thaum no 15 lub xyoos rov qab los txog ntua, Paj Ncaim Toj thiab Nraug Hli Nra nkawd sib ntsib, nkawd thiaj li tau tuaj nyob rau ntawm tsob ntoo pa txiv duaj sib tham yam kho siab khuj khuav. Nraug Hli Nra thiaj li tau muab nws lub raj coj los tsuab rau Paj Ncaim Toj nkawd ob leeg tau mloog. Nyob yam kho siab khuj khuav nyob rau saum tsob ntoo pa txiv duaj no ib hmos kaj ntug. Nyob rau kaj ntug tag kis xwb, Paj Ncaim Toj thiaj li hais rau Nraug Hli Nra hais tias, Paj Ncaim Toj yuav rov qab mus vaj mus tsev, yuav mus ua liaj ua teb. Thaum no Nraug Hli Nra thiaj li hais rau Paj Ncaim Toj hais tias, Paj Ncaim Toj, yog tias koj tsis xav li cas ces kuv ho mus pab koj ua ib hnub teb. Yog li no kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg nyiam mloog txog dab neeg ntawm no thiab ho sau ntawv rau hauv qab no ne yom.